hotá hoór, iín etodin gubon raikkíl. Íbaye Ustad Kháletor hotá hoiyé. Ustad Khálete honottót hondila hotá hoil. Abu Ammore de asé de Ustad Khálet beci gorom manúic héng hoil de. Iín beggún de asé de gubon raikké. Baade yá de asé de ítara eggúa de asé de boiçókor mazé Ustad Khálet loi ar hotábattir hoiyé de éçe. Baade Amir sáfor de asé de ziín ain kanun banaiya asé, híinor uore táiballa, híin mota soliballa, baade de asé de ítara hotábattiri hoiyé mottor Ustad Khálete lainor dhoilla fírai diyé buli hoiyé. Toi tup de asé de zetodin fúçibar ottó no, etodin beggún gubon accíla báiyain. Zar zar uore zimma loiyóre, zaré zendilla wada goráil, e wada motab de asé de tuáñra gubon accíla. Aññí montor nái no, uttú bollóti gubon aññí nái. Ek fúraddon aññí híyai hoót accílam tuáñra zendilla gubon tákiyóre, gubon bábe de asé de tuáñra cánti dekór, tuáñra pablikore de asé de honókka de zanaibálla kucíc no gorór, pablike no zaner. Túra mura añárar amire motorome, túra mura hotábattiri bidiyór mazé zeddúr lamai diyé eddúr fúinne pablike, montor lokkó lokkó tuáñra de asé de gubon ham goríyore lokkó lokkó de asé de Ruáingga ókkol dóngco ói giyói. Yá tup fúçibar tóiyerar, gubon zettór mazé ar no táke, yá tup fúçibar tóiyerar, híanoré nocor goille ar hazot no aibó. Macállah, añáre de asé de bout maincé etek gorí aiyé. Baade kessú hotá sosiyal midiyar mazé tuliyóre de asé de duniyar mazé kessú fúna de asé, beci no fúna de beci asé. Kiyólla añár hotár mazé beggúnor uore fore de étolla. Toi yían aññí hoi fari, aññí to Allar hók adai gorí di. Toi añára yó de wada hát goijjílam de manúic. Toi wada hát gorí baade, wada hát hono aññí báñgi di yían honíke foman di no faribó. Ze wada hát goijjé, goráiye, tañí báñgi di. Ze wada hát goráiye, tañí báñgi de wada hát, aññí báñgi buli hono bettiye añár muúntu aiyóre hoi faredde óile, aññí yíanor sáñza búk goijjúm. Aññí bicí niyaifotor mazé tágoiya manúic. Te onorá yó héndilla de asé de wada hát goríyore ham goijjó, ham gorár mazé onorá de asé de koumoré ettefakot aní, koumoré de asé de ettefak gorí, Ruáingga hoó de íba kiyé de asé de citizenship liyaré thanatani diyé, kiyé NVC dóijjo de hítara de asé de Ruáinggalla hotá hoi no faribá, Ruáinggar ham gorí no faribá, baade ar kiyé de asé de eto bosór tonzim gorí añáráre zulúm goijjó, tuáñra ek hozar zulúm gorí accíla. Mani ezzonoré ezzone honóttor mazé bukot uzaibálla honíkiye cesta fikir no goró. Solim báiye de asé de bout bout thaimor mazé gali guli goijjé de asé. Baade zibá niki añárar mastor Abul Kasim bái asé. Walla, aññí de asé de sót kuli diyóre hotá fúni no fari de, añár fuain sáin de beçi fuain de fúnibo buli, héndilla eggúa thaim giyé goi. Aijja kessú de asé sosiyal midiyar mazé ham gorí de híanolla buli buzonot aiccé. Yá de asé de gali gulittú mutto óiye, bicí sobor ettiyar goródde dahá zar. Toi híya baade añár sotiya ziín aññí beggúlun, zedún nái nottú bollóti aññí de asé de sót ókkol dháilli, iín zodi se fura Ruáinggar hanor mazé zar zar botete kucíc goríyore fúnaibálla zodi cesta goittó, koum de asé de bout bicí ettefak tákito. Bout bicí ettefak tákito, aññí hono elómdar kuwalaidde no, yían saiyó, añár bútore hono ekkeda, hono ekkeda kibir, hono ekkeda ohónkar, hono ekkeda borai, hono ekkeda de asé de córiyotor baárol Allah berazi ó de héndilla ekkeda ham añár bútore no faiba. Na aññí de asé de zimmadari tuwai, na de asé de aññí elómdar buli añár yían fúno héng hoi, no, aññí de asé de hókkan zahér gorí di, ze hono Ruáinggaye dile duk no fouk. Yíanoré de asé de aññí bicí estemal gorí, ziínor saf alosona goittó hoó, híinor saf alosona gorí, montor gali guli sára. Taráre ki hoiyé de, tuáñra Kuranoré de asé de báfa sinta goró, tuáñra zodi se Kuranoré buzíta buli, tuáñra aijja de asé de ettúra niyamot faiyóre endilla de asé de enkalabor ulda no goittá. Saf alosona Allaye goittó hoiyé, héndilla goijjé de. Te aijja tup fúçibar ottó óiye erar, Baade moóccuare dóra diyé de híyan to aññí age lóti hoiyé de, iín de asé de ARSA sapotaror bútottu óiye, kessú kessú maincé Amerikar Donald Trumpore de asé de giya goré, zatisonggore ducarak goré, Bangladecor Daktor Yunusore ducarak goré, ítara ducarak uán óiye diri, aññí yó de ducarak gorí. Ruáingga ziíne añáráre zulúm gorér, ítara hotá dóriyóre ítara yián hálla goilló. Te héndilla óile niyai hoó de yián duniyaittú uçí giyé goi, bisar asar de uçí giyé de uçí giyé, yá zar zar bote te de asé de zimmadari loiyaré duniyai mazé beggún loi dekór. Hondilla zimmadari loiyaré buli hondilla manúic mari féler, hondilla kotol am gorér, hondilla de asé de bumbari gorér. Maincór dilor bútore, insánor dilor bútottu Allaye endilla de asé de insaniyot, esaniyot niyara félaiye de, saf gorí niyoli giyói. Kiyá hín Allaye niyaraiyé de no. Tar insán ókkole zettór mazé Allar oforati goittí, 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 Allar Kuran motabek amol no goittí, no goittí, andárgan baade foórgan insáne no dekér. Te tolla añára Donald Trumpor hosúre di no faijjum, zatisonggor hosúre di no faijjum, Bangladecor Daktor Yunusor hosúre di no faijjum. Aññí uánolla didi, hoddúr Ruáingga añáráre zulúm gorédde beggún hoói fari, baade yó kalla ítara yián goilló. Eto bosór baade añára Ruáinggar uggúa de asé de zimmadari adai goríbolla, Ruáinggar hókkan adai gorí loibálla uggúa manúic aiccé de híbare kiyólla honó hosúr sára gereftar goijjé, yiáne añára aññí de asé de hítarare hosúr diyé, hítarar hosúr híyan. Montor hítarare átot loiyóre, manúic híinore átot loi, ótoco ARSA sapotare goijjé de yián aijja fua manúic ene, hodún maincé de ettór mazé aññí híin age, yar agottú de asé de ozanar mazé guban accíl de hoilam, baade añár bútore bout manúic de asé de añár sótiya sibi dóri, añár hañsot goli, baade de asé de yá hén toile tuñí Ruáinggar neta óiyo de niki, eén óiyo de niki, aññí ítarare hoóñtte hoilam man, baade hodúne tuñí de asé de gollot forór, eén gorór, tuñí alem niki, baade aññí tuáñrare alem hoóñtte hoilam, baade aññí tuáñrare zimmadar hoóñtte hoilam, añár sótiyar mazé híin honó hoóñtte no faiba. Montor Allaye bálair hókum goitté hoiyé, buraittú rukíto hoiyé, بشيرا ونذيرا. Allar de asé de, tuáñra boçai ókkol maincór hañsé foóñsai do, Allar de asé de, jonnotor de asé de, nozu niyamotor hotá foóñsai do, jahannamor de asé de, maincóre dhor golai do, jahannamottú basibálla buli rasta ókkol de asé de dahái do. Héen hoiyé de añár issá híyan bos. Te hétolla hoóidde, aijja ziín aib ókkol bair gorór, añára amire muhtarom Ustad Khaled de asé de, gorom hoiyé de íba to honó bodnam no goré. Bodnam to no goré. Kiyá baade ziba Hacim, Ustad Hacim accíl. Íbar ekkale hondilla tarik accíl de, híba de asé de, yaba sodori goródde manúic híinottú de asé de, buji ókkole de asé de, aní aní ore, héndilla Ruáinggare estemal gorí Bangladecót far gorá dito de, baade Ustad Hacime de asé de, guñça de asé de, firiga de asé de, yabar giya ókkol, boska ókkol dóriyóre, héndilla bujittú de asé de átiyar adai goijjé, hoiyé de fúinni, fúinni. Fúni baade e Ustad Hacim zettór mazé mara giyé, bout bout de asé de ARSA sapotar ókkole bonnai gorá cúru goijjé. Baade moóccuare Arusuye de asé de, Arusur fuainde morar mazé foijjonto zogoráiye. Montor ekkale beci tarik accíl. Te héndilla tarik accíl de manúic uggúare de asé de bonnai goittí yó, Ruáinggattú bonnai goittí sekén, montor manúic íba de asé de age edún tarik goijjé de híin sekénor bútore ekkuare toba gorí feli fare. Te híin de asé de eçé añár nizor suke dekí, beci hodún fuainde de asé de mukhalesana ham gorí baade, hono hono maincór hotábattiri lagonor zoriya manúic híinore de asé de, héndilla hóraf elfaz loiyaré, hotábattiri hoiyóre, baade dhékka mari, gali guli gorí, niyalai diyé de yían. Añár nizor sukor mazé aññí dekí, baade aññí nize baade de asé de hoiyó fari. Te amire muhtarom to héndilla ham de uggúa de no goré. Ustad Hacimor babote yó amire muhtaromor galottú fúinni, hóde híbare, híba hóde sóborot giyé, sóborottú aibó de yían acá loiyaré roiyí, híba de asé de, honó karone de asé de, hodún maincór átor mazé dóra foijjé, dóra foriyóre baade Bangladecór hókumote íbare bair gorí diyé, baade kene kene de asé de ducmon ókkole mari félaiye, yían alfaz yían fúinni di. Te yá ziín jan dito giyé,